Ükskord ammu, kui saabus imeilus kevad, lendasid meie õuele 2 varest. Kraaks, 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 kraaks. Oh kraaks, kallis Klaara, olen juba nii kaua ringi lennanud. Kuskil pole seda õiget kohta, kuhu pesa rajada. Ma tõesti täna rohkem ei jaksa. Tiivad on nii väsinud. Kraaks! Kuule, kullake, sa vaata seda kohta siin. Kraaks, seda vaikset vulisevat jõge ja seda ilus kaharadat mändi. Kraaks! Kas see pole mitte see, mida me juba mitu päeva otsinud oleme? Punume õige oma suure pesa selle ilusa männi otsa. Mis sa arvad? Kraaks! Kraaks, see on tõesti kaunis koht ja mänd on ka igati viisakas. Ja milline vaikus? Kraaks! Miks ka mitte? Hakkame ka tööga pihta. Ja niimoodi hakkasidki proua Kraaks ja härra Kraaks omale pesa punuma. Korjasid oksi kokku siit ja sealt ning peagi oligi männi otsas vareste uus kaunis pesa valmis. Kraaks, täitsa tublit tööd tegema, kallis Klaara. See pesa on küll selle männi parim pesa. Kraaks, kraaks! See on ju selle männi ainuke pesa. Kraaks! Kraaks, õigust räägid sa, mu kallis. Kraaks, kraaks. Oh, mis kaunis elu. Ei mingit müra, ei mingit kära. Kraaks! Aga õnnetust. Üsna pea oli Kraaksu pere vaikne elu lõppenud. Seda kaunist looduslikku paika olid ilusaks pidanud ka inimesed, kes otsustasid sinna ka oma pesa ehitada. Inimesed tõid õuele hirmsuured masinad, mis tegid kole kõva müra. Töö kestis hommikust õhtuni. Kraaks, kraaks, mida see ometi tähendama peab? Nii ei ole ju võimalik elada. Kannatame natukene veel. Äkki nad varsti lõpetavad selle müra ära. Kraaks! Loodame, et nad meie mändi vähemalt ei puutu. Männi all kestis töö veel terve kevad. Varesed olid mürast kärast väga häiritud. Aga siis saabus suvi ja koos suvega kauaoodatud vaikus. Kraaks, sa vahi, Klaara, mis nad meie õuega teinud on. Millise koleda, musta, sügava augu nad meile kaevasid. Kraaks, kraaks. Kole lugu tõepoolest. Kraaks! Aga hea, et nad meie männi ka alles jätsid. Inimeste töö aga ei lõppenud nii pea. Kraaks, sa vahi, Klaara, mis nad nüüd seal all teevad. Kraaks, kohe väga huvitav. Seda tuleks lausa lähemalt uurida. Ja nii lendasidki varased õuele inimeste ehitist uurima. Kraaks on nagu mingi moodne ehitis. Endalgi võiks selline olla. Tundub tugev olema. Ah, mis hullu juttu sa ajad. Kuidas sul selline pesa puu otsa mahuks? Kraaks! Suvi möödus. Kraaksu pere oli oma eluga taas rahul. Inimesed aga ehitasid vaikselt oma maja edasi. Peagi hakkas saabuma ka sügis. Taevasse kogunes tumedaid pilvi. Tuul puhus tugevamini ja rebis puudelt lehti. Ja sügise saabudes sai inimeste majal ka katus peale. Kraaks, sa vaata ometi, Klaara, milline kaunis katus. Kraaks! Läheks äkki uuriks seda asja pisut lähemalt. Kraaks! Kraaks, kui kaunis maja. Eriti see katus. Meie pesal võiks ka selline olla. Kraaks! Kraaks, meil niigi hea ja tugev pesa. Aga meie mänd sobib päris hästi selle maja taustale. Kraaks! Kraaks! Tõsi, tõsi. Hea ikka, et meie pesa terveks jäi. Ja nii nautisid härra Kraaks ja proua Kraaks oma pesakest. Ise samal ajal inimeste suurt pesa silmanurgast imetades.
ütledes. Siis aga langesid esimesed lumehelbed. Kraaksu pere teadis, et talv pole enam kaugel. Nad varjusid oma sooja pesa sügavusse ja lumi muudkui langes ja helbeid hõljus ning ange järel kasvas ang. Maa sai valge vaiba ja jõgi jääkaane. Klaara, sa vaata, milline kaunis hommik. Lähme teeme õue peal väikese jalutuskäigu. Nii kaunis, kraaks, kraaks. Tundub, et inimesed on oma maja lõpuks valmis saanud. Nii on, ei mingit müra enam. Kraaks! Külm on, kraaks! Kraaksu perel oli hea meel. Nendel oli soe pesa, kuhu minna ja veel parem meel oli neil selle üle, et tõepoolest oli õue peale saabunud täielik vaikus. Aga mitte kauaks. Ühel päeval ilmusid õuele lapsed, kes mängisid, naersid kilkast, nii et terve õu kajas. Mõne aja pärast läksid lapsed aga uude majja ja siis saabus taas vaikus. Nii ei ole ju võimalik elada. Selline lärm ja kisa jälle meie õue peal. Kui see edasi kestab, peame küll uue pesakoha otsima. Kraaks! Oot, ära nüüd nii väga kiirusta. Sa vaata ja kuula. Praegu on ju jälle vaikus. Ja pealegi on mul varsti munemise aeg käes. Ei jõuame enam uut pesa ehitada. Järgmisel päeval kordus sama. Lapsed tulid õuele, mängisid ja naersid ning siis saabus jälle vaikus. Ja nii juhtus ka iga päev. Kraaks, sellise eluga võib isegi ära harjuda. No ma räägin, et tark ei torma. Igal päeval saabub ühel ja samal ajal õuele vaikus. Siis võime ju meie oma pojakestega ise siin ringi liikuda. Tõepoolest, eks see ole ikka liiga hea koht ka, et sellest nii lihtsalt loobuda. Ja nii õppisidki varased elama ja jagama oma õueala lastega ja laagri lasteaiaga.